ia mātou te taote ʻaravihi, e tītauhia hoʻi e tāmata e ani te mau taʻata, tei roto rātou i teie mau tāʻatiraʻa, nō te haere mai haʻamāramarama, ʻa riro atu ai ei tautururaʻa ia mātou, i pīhaʻi iho i tā mātou mau tamariʻi. Terā, tei te pāti ārai i te maʻi pōria te ʻōnohi, te ārairaʻa i te mau rāʻau e ʻavaʻava taʻero, te tumu parau ia o tei tuatāpapahia i te motu ʻŌvini, nō te pitiraʻa o te mahana, arataʻihia i te ʻoire nō Faʻaʻā, e te tōmite haʻapiʻiraʻa tāpati nō te Tuhaʻa Piti. E haere atoʻa tātou i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua tōroʻa e tuhaʻa haʻapiʻiraʻa teitei nō Lamine, i te roaraʻa nō teie mahana ʻua fāriʻi ʻoia i te mau ʻutuāfare, e ʻite mai tātou i te mau piahi ʻua metuahia i teie mahana, e tē ʻōpua nei e tāpaʻo i tā rātou nei mau tamariʻi i teie fare haʻapiʻiraʻa. I teie atoʻa pō mahana māʻa nei e hiʻo mai tātou i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa o te tautai nā raro i te moana, faʻanahohia mai te tāʻatiraʻa Toʻahine Spearfishing i teie hepetoma nei i Moʻorea, ʻaita atu e fā te haʻapiʻiraʻa i te faʻaʻohipa i te hōʻē pupuhi e te parau nō te tītīʻahu. Terā, hoa here mā nō nā poro e hau te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana māʻa nei, e haere roa tātou i Faʻaʻā, inaha i muri mai i te haʻapaeraʻa māʻa inanahi nei, i teie mahana ʻua faʻataʻa te ʻoire nō Faʻaʻā i te tōmite haʻapiʻiraʻa tāpati nō te Tuhaʻa Piti, te pāroita nō Faʻaʻā i te hōʻē mātuturaʻa manaʻo, nō niʻa i te mau fifi e orahia ra i tō te tōtaiete, mai te rāʻau taʻero, te ʻavaʻava taʻero, te parau ānei o te ārairaʻa, e te ea mātaihoraʻa i te mau haʻapāpūraʻa. I te peu paʻi nei tē vai ra te mau rāveʻa atoʻa. E ʻāpeʻe te huru tā mau motu ātea. Pae tumu parau e pae pupu. E i te mau ʻāfa hora 40 miniti, e faʻaʻohu rātou. Te mau tumu parau, teie hoʻi ʻo tā te nūnaʻa e ora nei. Te ʻūʻanaraʻa o te ice, ʻaita e faʻaearaʻa. E i teie mahana māʻa nei, haere noa ai tāna ʻohiparaʻa i niʻa i te tahua, tei ʻō nei atoʻa ra te ʻāmuitahiraʻa nō te haʻamāramaramaraʻa i teie mau mero o te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi, te fifi o te ice i roto i te ʻutuāfare. Pinepine te ʻĒtārētia Porotetani tītau mai te ʻāmuitahiraʻa. Nō te ʻāfaʻiraʻa i te parau faʻaararaʻa, te parau hoʻi ra nō te rāʻau taʻero ice, mai tāʻu parau hoʻi nei te mau metua, e vaiiho faʻahou. Terā mau feiā faʻaea te rātou hōʻē ʻāroa, nō te mea terā mau feiā tāpihoʻo ra terā rāʻau, tē faʻaea ra rātou hōʻē ʻāroa. E mātou noa na tātou e faʻahape te parau nā te mūtoʻi ānei, nā te mau tāvana ānei, e tāua iho. E tātou. Mātaʻitaʻi noa. Mātaʻitaʻi noa i hea parau. Terā te hōʻē fifi mau, te tumu ia e te mau ra. Te parau ra o tō tāua nūnaʻa nā, e vaiiho faʻahou, e faʻaherehere, e tāpō faʻahou te mata. E hiʻo na atu ē, ʻua rā te pou. I ʻō nei, tā te tāʻatiraʻa ʻōnohi, teie, tā Tūnui o te haʻapaeraʻa ia. ʻAi, nūnaʻa ʻamu spaghetti roa e te mahana. Spaghetti roa nei tāna taro. Taime tāmāraʻa i te fare, ʻia nehenehe paʻi te tino e tāmā iāna nā mua roa. Terā te mea faufaʻa e nehenehe tā tātou e faʻahaere, haʻapiʻi i tō tāua nūnaʻa. ʻIa hoʻi faʻahou mai niʻa faʻanahoraʻa a te mau tupuna, e ʻia nehenehe faʻahou te māʻohi ʻamu hoʻi tāna māʻa mātāmua roa. Faʻaʻohipa terā uira 5G. Teie nō te pāti ārai, e i rāpae atu nei, te ārairaʻa mai roto mai nā mūtoʻi farāni. Pae hora teie mātuturaʻa, te tiʻa pāroita o te Tuhaʻa Piti, e teie mau tāʻatiraʻa. Tē vai ra rā terā hoa paʻi i hōroʻahia mai roto i te faʻanahoraʻa roto i te ʻĒtārētia, ʻua ʻite ʻoe. Mai te vai atoʻa ra rā, ʻaita i tae roa, mai te parau terā mai paʻi tā rātou faʻaʻite ra, tē vai ra hoʻi te taote nō te reira mea, tē vai ra hoʻi te taote nō terā, ʻeiaha tātou te metua i faʻaea noa i ʻō. Noa atu ʻoe, haere noa ā tātou. Nō, e oti, nehenehe ʻoe e faʻanaho atu i tā ʻoe mau tamariʻi, i tō ʻoe ʻutuāfare. Terā mau haʻapiʻiraʻa, nō nā vau e, ʻeiaha e faʻaea. Tāmau noa. E tuhaʻa terā nā te metua, nā te mau metua. ʻĀpiti atu ai te faʻaroʻo, te ʻoire, e te mau tāʻatiraʻa, te reira tuhaʻa mātāmua roa ra. Tāua ia te mau metua. E tītauhia, e taui te feruriraʻa o te taʻata i teie mahana. Rāveʻa tautururaʻa i te mau arataʻi pāroita, e tae noa atu i te mau metua i roto i tō rātou oraraʻa ʻutuāfare. E mai Faʻaʻā e hoʻi roa mai tātou i Papeʻete nei, i teie poʻipoʻi nei, ʻua ʻiriti te fare haʻapiʻiraʻa tuarua tōroʻa i te haʻapiʻiraʻa teitei Lamennais i tōna ʻūputa i te mau taʻata atoʻa nō te faʻataʻa ia rātou i te mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa huru rau e vai nei, taime teie nō te mau metua piahi atoʻa ra i te mātāmua i te hoʻi i roto i te mau piha haʻapiʻiraʻa, tumu parau ā teie haʻapaʻohia mai Mata Ihoraʻi i niʻa i te mau hōhoʻa a Thomas Chabrol. Mai te matahiti 2001 te roaʻaraʻa tāna parau tūʻite baccalauréat. Reva atu ai ʻo Brian i Farāni nō te haʻapiʻiraʻa, ʻua hoʻi mai. Patu i tōna oraraʻa e ʻa tahi nei, ʻa hoʻi faʻahou mai ai i teie fare haʻapiʻiraʻa. Je veux dire qu'il y avait cette journée porte ouverte. ʻUa faʻaroʻo vau e tē fāriʻihia nei te taʻata i teie mahana i Lamennais nei. E mea nā ʻō vau i te manaʻoraʻa e hoʻi mai e hiʻohiʻo i teie fare haʻapiʻiraʻa e pēnā aʻe tāʻu mau hoa i terā ra tau. Hau i te pae tā te rahi o teie fenua nō teie fare haʻapiʻiraʻa, maha piahi te mau matahiti 1860, 2280 i teie tau, mai te piha 6 e tae atu i te piha 3, te tuhaʻa tōroʻa i te ʻāmaʻa BTS, ʻo nei atoʻa ʻo Loana, ʻua ʻāpeʻe atoʻa mai tōna taeaʻe ia Hauatea, tē faʻaineine atoʻa nei te tomo i te piha 6. Oui, là-bas, il y a la sixième. Après, on va aller voir. Tei ʻō te mau piha 6, haere atu ai mātou e hiʻo te mau vāhi tūʻaro e auraʻa, nā reira atoʻa te mau piha ʻāmaʻa mātini roro uira e reo Peretāne. E fare haʻapiʻiraʻa e ʻere nā te hau teie, e fare haʻapiʻiraʻa tatorita nā mua roa. ʻAita rā tāna mau haʻapiʻiraʻa i taʻa ʻē i tā te hau. I ʻō nei, te rahiraʻa o te mau tamariʻi e manuia nei i te tataʻuraʻa parau tūʻite baccalauréat. Le vivre ensemble qui est très important pour nous. I te reo Valérie, taʻa ʻē atu i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa, ʻua haʻapūai atoʻa ra mātou i te faufaʻa o te ora ʻāmuiraʻa mātou, e tā mātou mau piahi. I ʻō nei, ʻaita e ātea ʻē atu i te mau fare haʻapiʻiraʻa i tā te hau, tei roto atoʻa i te faʻaineineraʻa i te heiva taureʻa, mau haʻapiʻiraʻa teie, tei ʻōʻomohia e mātou, i roto i tā mātou tārena haʻapiʻiraʻa nei. Aussi, dans nos pédagogies, oui. E nō te mea e mahana teie faʻataʻahia i te faʻatereraʻa i te mau piahi, i te faʻaʻiteraʻa i te nahoʻa taʻata i te mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa i ʻō nei, faʻanahoraʻa atoʻa rā nāna, i roto i te faʻahanahanaraʻa te 165raʻa o te matahiti o Lamennais. E vaiiho roa tātou i te parau o te haʻapiʻiraʻa i teie hepetoma nei, te ʻiritiraʻahia te ʻūputa o te ʻāua nuʻu faʻehau a te RIMAP i te mau taureʻareʻa e hinaʻaro nei e hiʻo mata i te tereraʻa ʻohipa i roto i te ʻāua a te nuʻu faʻehau, e rave rahi tāpura ʻohipa o tei orahia mai e teie mau taureʻa, mai tei haʻapāpūhia mai Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa a Nicolas Perez. Hōʻē mahana nō te amo i te tiʻaraʻa o te hōʻē faʻehau, te ʻohipa ia i faʻanahohia e teie mau taureʻareʻa. Muri mai i te hiʻopoʻaraʻa i tō rātou mau iʻoa, tupu te ʻōpereraʻa i te ʻahu, ʻaita e haʻamarirauraʻa, i muri mai, tonohia te mau taureʻareʻa nā roto i te pupu, ʻia au i tō rātou ʻū. Inaha rave rahi mau tāpura ʻohipa i tīaʻi mai ra ia rātou. Il est interdit de fumer, de détenir une arme, d'utiliser vos téléphones. C'est donner aux jeunes le Haʻapiʻihia rātou e aha te auraʻa te parau nō tō rātou tiʻaraʻa taureʻa, tōna faufaʻa e te mau rāveʻa e rave nō te pāruru i te nuʻu farāni. Du rôle des armées dans la défense de la nation. 7 hora tō teie mau taureʻareʻa moraʻa i te tiʻaraʻa o te hōʻē faʻehau. Rave rahi mau piha haʻapiʻipiʻiraʻa o tei faʻaineinehia mai, mai te parau nō te faʻaʻohiparaʻa i te pū puhi. C'était plutôt déséquilibrant parce que, en fait, j'arrivais pas bien à tenir la carabine. E ʻere te mea ʻōhie ʻia tāpeʻa ʻoe nō te taime mātāmua roa i te hōʻē pū puhi. Muri mai rā, ʻua hinaʻaro noa vau e pū puhi. Complet, oui, ça m'enlève. C'est un atelier qui est très compliqué parce qu'à la fois, il faut surveiller tout le monde pour respecter. E ʻere te mea ʻōhie, tītauhia iāʻu e hiʻopoʻa te taʻatoʻaraʻa e ʻia faʻaturahia te rāveʻa pārururaʻa. Noa atu e ʻere i te pū puhi mau teie, tītauhia iho ā e auraro te faʻatureraʻa. Tout, faut faire dans le calme. Cette matinée, c'est Mea faʻahiahia roa teie mahana, toru piha haʻapiʻipiʻiraʻa, hōʻē tītauhia e amo, te tiʻaraʻa o te hōʻē faʻehau, te piti, te pū puhi, e te toru, te ʻaitauiraʻa manaʻo. Troisième atelier qu'on a fait, c'était les questionnaires. I ʻō nei, tuatāpapa atoʻahia te parau e nāhea ʻia pāruru i te hau farāni, ʻia tupu noa mai te tamaʻi e rau noa atu. Te vāhi pāpū, nō teie mau taureʻareʻa, tei tāpapa atu rahi te māuruuru. Oui, la plupart comptent aller à Te rahiraʻa e hinaʻaro hoʻi e haere i te faʻehau, nō te tītau i te tāreta faʻahororaʻa pereʻoʻo, e ʻere rā terā noa. Quand on parle d'armée, je pense plus à la marine. Nōʻu e te nuʻu moana tāʻu e hinaʻaro nō tāʻu pāpā rūʻau, e tōʻu tuahine, ʻua haere i roto i teie nuʻu. Ben, un état d'esprit plus ouvert. Matara atoʻa te feruriraʻa, rahi te mau ʻōpuaraʻa e tupu nō tō ʻoe oraraʻa, nō ananahi. On fait des projets de vie, en fait, hein. Je me doutais pas qu'il y avait autant de ʻAita vau i manaʻo e mea rahi te taʻata, e te tōroʻa i roto i te nuʻu, rahi atoʻa e tere nā te ao nei. Passe dans le monde. Tei pāpū ʻua faʻaoti atoʻa te peretiteni Macron e ʻiriti faʻahou i te tāpaʻoraʻa iʻoa i te mau taureʻareʻa e hinaʻaro e rave i tā rātou tau faʻehau. Terā rā, e ʻere teie ʻohipa i te mea faʻahepohia. Oraraʻa poritita i teie poʻipoʻi nei, ʻua haʻapāpū ʻo Tauhiti Nena i mua i te aro o te mau pāpaʻi veʻa nāna e arataʻi i te pupu Papeʻete Tōʻu ʻOire, nō te mau māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire. ʻUa haʻapāpū atoʻa te tāvini huiraʻatira i teie te tiʻa o tāna i turu nei, tē vai atoʻa nei vetahi mau mero nō te tāpura huiraʻatira, e ʻāhere ia Pōrīnetia tei turu atoʻa iāna, i rotopū ia rātou tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa ʻo Sam Tainaore. ʻUa tae mai te pāpaʻi parau rahi o te pupu ʻĀhere ia Pōrīnetia i niʻa i tōna iho tiʻaraʻa taʻata nō te faʻaʻite i tōna manaʻo turu ia Tauhiti Nena, ʻāreʻa rā nō te peretiteni o te tāʻatiraʻa o te mau vahine e ʻutuāfare nō te tāpura huiraʻatira, tei niʻa ʻoia i te tāpura Papeʻete Tōʻu ʻOire. Hōʻē ā faʻanahoraʻa nō Mako Mare e Teroro Tāne mero tumu nō te tāvini huiraʻatira. ʻAita atu fā tō Tauhiti Nena, ʻia hōʻē te mau pupu poritita atoʻa nō te maitaʻi o te huiraʻatira nō Papeʻete. ʻAita e fifi. Mea e rave ʻāmui tātou te ʻohipa, nō te tāʻatoʻaraʻa o Papeʻete. ʻIa tāmoni-ʻore-hia te māʻa nō te mau tamariʻi i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻia haʻamāmā i te mau tārifa pape e ʻohiraʻa pehu, te tahi teie o te mau ʻohipa mātāmua roa e rave ʻo Tauhiti Nena, ʻia manuia anaʻe i te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e haʻapūai-atoʻa-hia te parau nō te ea, te haʻapiʻiraʻa tōroʻa, te ʻohipa, e te nohoraʻa, te tahi atoʻa o te mau ʻohipa rū, ʻia ʻore te taʻata e ʻōvere noa nā Papeʻete, mā te tāparuraʻa i te moni ʻaore rā, haʻaviʻiviʻi i te mau hiti fare toa. ʻAita e taʻata haere mai ʻo roto tā rātou mau fare toa. Mea tītauhia ʻia rave pāpū te tāpura ʻohipa. Tē ʻī ra te ʻāfata a te ʻoire, auaʻe rātou. Nō reira mea tano atoʻa ia tātou, ʻia rave pāpū te tāpura ʻohipa. Nō reira, e rave mātou mā te ʻāpeʻeraʻa ia rātou, mā te tautururaʻa ia rātou, mā te haʻamau atoʻa te tahi mau ture paʻari. E ʻia ʻāpeʻe atoʻa rātou, ʻaita roa atu e nehenehe e ʻōvere atoʻa, ʻaita atoʻa e nehenehe e ani i te moni i roto i te ʻoire i Papeʻete, ʻia mana anaʻe mātou. E tē vai atoʻa ra te tahi mau ʻaito i roto ia rātou. Mea tano ʻia tiʻa roa mai ia rātou, mai te ʻaito e tae mai ʻo John Poti, e ʻaito nō te ʻohipa hoe vaʻa, ʻua ʻite tātou ʻua ʻatutu tōna parau i Papeʻete. Mea tano ʻia rave te mau taʻata mai te reira te huru, ʻia rave ʻohipa i roto i te pū tā tātou ʻohipa e vai nei i Papeʻete. E haʻamanaʻoraʻa, matahiti 2020 ra, 148 noa reo i faʻataʻa Papeʻete Tōʻu ʻOire e ʻIa Ora Papeʻete arataʻihia e Michel Buillard, i terā ra tau, ʻaita te tāvini huiraʻatira i turu ia Tauhiti Nena. I roto noa i te poritita i Moʻorea ra, ʻua haʻapāpū atoʻa te pupu Moʻorea ʻA Tiʻa Mai i tāna upoʻo tāpura i teie poʻipoʻi nei i te fare pōteʻe nō Paopao, nā Ataria Firiapu e arataʻi i teie pupu, e rave rahi tumu parau tei vauvauhia, mai te faʻatororaʻa purūmu i roto i te mau ʻāfaʻa, te parau ānei o te pape haere roa i niʻa i te utaraʻa, e faʻaroʻo mai ra tātou i tōna mau manaʻo uiuihia e Vaitiare Pereira. ʻUa ʻite hoʻi tātou te fifi rahi e vai ra nō te mau ʻutuāfare e faʻaea nei, e pārahi nei i roto i te mau ʻāfaʻa. Tō rātou mau purūmu. Te reira te haʻamaitaʻi. E tomo i roto i te tāuʻaparauraʻa, e te mau ʻōpū fētiʻi atoʻa. ʻIa ʻimihia te mau rāveʻa atoʻa, e tautoʻoraʻa tāmau, nō te tātaʻi, nō te haʻamaitaʻi i tō rātou purūmu. Te faʻahaere atoʻa ra i te pape. Te reira ra, tē tere noa ra, haʻapūai faʻahou atu ra. E te tahi atoʻa parau rahi, parau te utaraʻa. Te utaraʻa, ʻeiaha noa te tamariʻi i haere ra i te haʻapiʻiraʻa, te tahi atoʻa te reira fifi, te parau atoʻa ra, te utaraʻa i tō tāua nūnaʻa e noho nei i ʻō nei Moʻorea nei. Faʻataʻa i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻia naho te utaraʻa i tō tāua nūnaʻa. E faʻaea nō tātou i Moʻorea, inaha i teie hepetoma nei, ʻua faʻataʻa te tāʻatiraʻa Toʻahine Spearfishing i te hōʻē mahana nō te haʻapiʻi i te mau taʻata i te tautai nā raro i te moana, 30 rahiraʻa o rātou tei fānaʻo i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, nā hea e faʻaʻohipa i te hōʻē pupuhi, te hopuraʻa nā raro i te tai, e te mau rāveʻa ārairaʻa e tiʻa ʻia faʻatura, Hoanui Atuahiva tō mātou tei ʻāpeʻe roa atu i teie pupu, ʻa hiʻo mai. On peut commencer par exemple là où ils manipulent leur fusil. Comme ça, ensuite, ils vont à l'eau et ils essayent de faire la même chose, mais dans l'eau. Te haʻapiʻiraʻa i te tautai nā raro i te moana tāpiri atoʻa mai te mau rāveʻa ārairaʻa, Te fāʻia o te tāʻatiraʻa Toʻahine Spearfishing, mātau maitaʻihia nō tōna mau ʻaito pupuhi, hōʻē mahana tāna i faʻataʻa i Moʻorea nō te ʻōpere i tōna ʻite nō te arataʻi atoʻa i te mau taʻata tei ʻore i mātau i teie tūʻaro. Qu'il s'agit d'apnée, de la connaissance du Haʻapiʻi i te tītīʻaho, te ʻau, ʻia ʻite atoʻa i te faʻaʻohipa i te hōʻē pupuhi e te ārairaʻa iā ʻoe, e te taʻata ʻāpeʻe. En binôme notamment. Tu vas, tu reviens, tu trouves ton objet. Tu dis 32 taʻata tei fānaʻo i teie mau haʻapiʻipiʻiraʻa nō nā tuhaʻa e maha. ʻOia te faʻaʻohiparaʻa i te hōʻē pupuhi, te tītīʻaho, te iʻoa o te mau iʻa, e tae noa atu te mau faʻatureraʻa i te pae nō te ārairaʻa. E haʻapiʻi tō nō tō tātou tamariʻi, e. Terā hōʻē tītīʻaho, ʻa rave nei ʻoe te pupuhi, nā ʻoe e rave, e. E haere nei ʻoe te taiʻa, e piti taʻata iā ʻoe ra. Hōʻē e hapū, e hōʻē taʻata e mātaʻitaʻi iā ʻoe, e. Mea au roa, rave rahi haʻapiʻiraʻa o tāʻu i ʻapo mai nō niʻa i te tītīʻaho e te ārairaʻa, e nā vau te raveraʻa teie ʻohipa e aha rā mai teie te huru. ʻA taʻa noa atu i teie mau haʻapiʻipiʻiraʻa, ʻua matara atoʻa mai te hōʻē tumu parau, maoti rā te pārururaʻa i te moana e tōna mau ʻī atoʻa. ʻAita vau i ʻite nā e rave terā mea, terā mea pupuhi iʻa. E mea maitaʻi roa. Terā hau tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai, ananahi i te hora 2 maʻiri 30 miniti i te taharaʻa mahana e haʻapurorotiʻahia te tere o tō tātou nei purotu ʻo Hinaupoko Devèze, mai te aoraʻi o te pū pereteniraʻa e tae atu i te hiti tai nō Papeʻete, nō reira ʻa ʻāpeʻe noa mai teie haʻapurororaʻa i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata, iā Tahiti Nui Télévision. Terā homa, nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie nei veʻa, i roto maʻa tei meiti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delâtre, ananahi pō, nā tō tāvini e rauti atu i tā tātou nei veʻa, e veʻa hopeʻa teie nāʻu, e fārerei ā tātou ananahi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te Atua. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.